Hello, bayasang Teer Target Kokborok channel nang lam so tini 30 tarik 10 Mac 2023 ni nang guti rinai bayasang tini ni guti ni narok kaham ke puji narok di kaham ke khnai narok di hingkai narok success mannai 100%. Hingkai bayasang subscribe kadi tai narok chajak hingkai bell icon click khai di hingkai narok video no chajak hingkai share khai di આજકાલ narok video share khailiya on bagui narok success mayango hingke bayasang chong ang thanai 28 tarik o chong phai house zero house ni chong second round no mangsi success mansi o thanai saptao hingke bayasang abagui no koinai narok jodi joto chongno support khainai toto narok success mannai narok joto support khaiya toto narok success manyanai hingke bayasang narok success nana musuk hangkai hingke narok support khai di video no share khai di je video no bisi share khaine borok no success mannai je video no share khaiya borok no success mangala hingke bayasang narok buji mangkhana ang tamosa hingke narok jodi video no share khai di narok video no joto share khai di narok ni je friend chong no share khai di hingke narok success mannai hingke bayasang narok jodi membership nana hingke membership nai mano membership nana hingke narok sigang join button hinui kaisa tongo join button click khai narok membership nai mano hingke bayasang tini ni bagui house tei ending wngkha tei narok 7 tei 8 house thangui mannai ending hingkai 3 tei 2 ending hingke bayasang narok nugui mangkhana 7 tei 8 house tei 3 tei 2 ending hingke bayasang tini salo narok house thangui mannai abono no hingke tini je kwtal wngoi phainai rok borok bagui ang tui paijak kwcham tei kwtal hingke bayasang norok khaka o norok success mannano hinui hingke dori norok success maya hingkai comment kaisa di ar jodi success mangkha hingkai comment kaisa di bayasang norok support khaikhe norok success mannai jodi norok support khaiya hingkhe norok success mangala hingke bayasang norok no ang nari o guti no norok o sapta kaisa thangdi sapta kaisa ni bisingo norok oro sapta kaisa ni bisingo norok success mannai hingke tini je kwtal wngoi channel no subscribe khainai rok obono booking khai thangui mano jodi example nog no ang saikha nanai ani thanai saptao je tini guti rikha hingkai khwnasui phaio omo hai wngoi tongo system abagui norok no sanai kok jodi norok jodi o number no booking thangui 7 day ni bagui hingke bayasang obono norok no ang agini booking guti ri rijak 10 din ni bagui hingke bayasang norok play khai di obono 10 din no je play khai tongnai rok to khai tongo ar je play khaiya rok takhai di hingke tabuk tongno kok soroi khanai norok kok no clear babe khnai nari nadi guti tabuk je normal guti yo norok ni alada phainai hingke norok abono je kwtal wngoi thangnai rok borok jodi tini normal guti kwtal wngoi tini jodi success mangkha hingkai khwna kwtal khaiui norok booking thangmano ar jodi khwna kwtal wngoi thangnai hingkai sone tai waisa mano jate norok ni loss wngya jati tabuk system no bujidi bayasang system no bujikha hingkai se norok loss jaglak ar jodi system no bujiyakhai norok loss janai hingke bayasang norok no ang membership bo rijak membership o join wngoi norok single guti rok nai mano booking guti single guti norok booking single guti norok nai mano hingke bayasang norok chajak hingkai norok join button no click khai norok join wngoi mano membership nai mano membership o norok ni bagui teibo special khai norok no number rijak tongo abono norok play khai mano hingkai joy ni bagui norok no nari joy ni khela o tini thangui mano hingke bayasang joy ni khela norok tini ulta palta khai norok play khaina hingkai norok ni
play khaimano kai chuaini goti no bonaro ulta palta khai thangnang kai norok membership thani membership thangai norok no chuaini goti bo ri jago.